Namanya kita orang kampung ya, ramen orang bati Erwin sama tuan rumah. Yang pakai mobil di Erwin, daging dikeluarin, sate dikeluarin, lah kita cuma sarden doang sama cecek. Ya dikrecek begitu, apa sama ya po ya? Sama. Emang kebangetan banget, padahal mah kondangan banyakan kita. Kadang-kadang kita menggocap 20 ribu malu, gocap kadang-kadang masih kita mikir-mikir sama tetangga mah ya. Belum kita nggak bawa tenongnya, belum kita bawa namanya teng-tengan. Bener-bener ya, kadang-kadang kita disepelein banget. Padahal mah kita banyakan kita kondangannya sama yang bermobil. Lah yang bermobil lah belum tentu pakaian cakep, bibir menor, alis kereng. Lah bedaknya cakep mahal, belum tentu kondangan paling 20 ribu lah. Nggak selamanya orang yang jalan kaki yang segala pada debrak, belum tentu lo kondangannya dikit. Tapi ya, kadang-kadang ngeselin banget. Aku copot kali makan daging giginya. Ya buka amplop yang kondangan nenek-nenek. Ya 10 ribu mah ya wajar nenek-nenek. Kadang-kadang orang yang bawa mobil.